Күндік өрәтшілер өрің-чүрің, білігін бұлланы де қамсабат байы долу атылығыға шебема берек әлі. Утун Плюс Голд Лайн тұту кампаниятын аты ергені делы начальнігі Елизавета Петрова өте арсырдынна. Бұқыбары дұру бұлы. Өте арсырдынна. Жәрі бастан кампанияға тұғынан бейік ғырда тағатта. Қаған дәрілді кетей, жәтігул әлі кетей қамсы кетей. Беги где тут ар Gold Line тарифте дена отравит группа компаний у том плюс херкирен улядис джабет тарили пит он бирис слагар барта ол кемне он тюетчен тут анкидлер дебет уже блигине кемне тюетчен тут ахат джабет буса тару бусылка бир дебет уже тут улан битен лага кирен крюстерен джоннар бут улыхтахтар уже. Вот эти предметы, зеленый остров, жилищный комплекс, тут либо комплекс жилой комплекс, зеленый остров, боже, лягакирбит проект, кине урататаден тух, болар, кине улхан территория тут улан кирде, и кейтю это тестердже барона. Икиздега детский сад с начальными классами ден проекта на литурар. Это барта бирде гер. Барта бирде гер. Бир жилой комплекс гер ди кахев. Он на крюлер охрана лах территория болар. Аттигар хеттон места масына места лях гараж тутулан битте лях кирте. Он на меня кемнеет на уз квартира ты да таксан. Это ханне короем говори. Это вилю траган 80 километр гор без чек да тутулла кирте. Нахачу места тут. Нахачу места тутулла. А то эти не тахна не все сергеден комплекс тутулла где? Ага. Эти туха мне уратлары, тух нам табагастары, бо эти натлары барахчунга. Эти жилой комплекс сергеден и бей был тутан сагалатывает уже старт продажа сагланна. Итинден баста китайские мемасы на месте лиратыла нулар, и китайские госиненар кине, уханда кис синенар тренажерный залах болар, уйсе тестен табгас проектах квартиралар тутулалар. Например, бир костах квартираны, ты джега отут сетте квадратный метр лягде, квартира 2 миллион сюз алхонга блинге кенгелы кайф атыла. Черновой нэнда? Черновой, но дега была на автономное газовое отопление день кирер. Негнан олох в тавгастах, баристах, полар. А ты бихбилер битинен, где бу эя компания, когда там квартира атылас поддён? Сюйлях тоха кытэгалар эти, бириске? Сюйлях онню болар. Был бастакы октябрьтан сағалан 19 январьгалы де атылас бұд жондырғы ойнынур. Оны сабыс саңа уаз каргамасын ойнеты бұд. Аты шуи. Оты білі әбекет дәуір аттан еге бұманы бағасын әрдеді қатты. Қанық тұтулар бағалары қолабыр кейкепсир білігінлер әркіна. Кейкепсир білігінлер әркіна қолабыр. Корапыт самы сынтыргар Курашова 6 адреска, торговый центр Проспек. С квартирами тутулан бетен кирбете. Барды білер гит болу де. Он Аюнского 8, Аюнского 10 еметінне қасты отырыптақ джелері тутан тағарды бет. Ағы бұл әйгіттен квартираны кей қайда бары? Бәйгіттен квартираны тұх. Қайда білсе бет еқола бұры? Әйгіні көтерілтені көтері барын білсе, құптен бағара бұд бағар, де тұттары құптен бағары құпыт бағар квартиралы құптен бағаралары болу жоң көрін барандырыны. Қанна тиелері, қайда білселері? Беге адрес бұд үлелер қамсыр дебет, бастақы дебет болар. Бұл ұтым плюс, офис центр ұтым плюс ден аттақ тілікті бітеді. Оны беге кесе этаж қолыры бұд, аты әрген кені. Оны баржын кезде 46 дұрбы ба, бұн бұқа аттан чүгіз. Оны түмікке көрәтшілерге туға дейінгеді? Беге үлеттір бет, аты бұд үлеттірін. Бүкіндерге сұнтын білу білі ұлыстырғыр айындатылар. 16-сқа, 17-сқа сұнтар кейінгер жарбан көтірі ебет. 10-сқа, 19-сқа үйе білуге. Оны 17-тіға Нюрпаға. Беті ярмарка аты білейін көрәшілер бет, қаяндағыны тиектер, онытын ұлдамыр сынаға квартира ұлықтыры дембеге әділілік бет. Елизавета Николаевна, бүгін бияға кілеңіз жыттағы қармақтына бұд, әйеға бұд ұтар қампаға нәғатығар өсірдіктен өрдік сетейілері бағара бұд.